Yog lub tsev no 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 lawm. Nej puas nyob tsev os? Nej puas nyob tsev os? Koj tuaj los me tub, peb nyob kawg los tsev os. Es nej puas caiv ne? Los zos me tub, muab tog ntawd koj zos. Koj tuaj muaj dab tsi os me tub? Es koj puas yog tus niam Txaij Tsab ne? Kuv yog koj mas. Es koj ho tuaj nug li ntawd, koj nug dab tsi os me tub? Hau, twb yog kuv hnov tias koj txawj txawj saib yaig ne, kuv nqa tus xyab no tuaj rau koj pab saib kuv saib hmoov rau kuv na ha. Kuv twb tsis txawj a. Phauj, zej zog teb cav tau hnov tias koj txawj no, es cas los thov koj pab saib kuv mas. Kuv twb tsis txawj a, yog kuv txawj mas kuv saib kawg mas, tab sis mas kuv twb tsis txawj thiab os. Phauj, ua li, na thov koj tiag na. Sawv, me tub, sawv, kuv twb tsis txawj. Zej zog twb hais tag npaum, koj pab saib kiag rau kuv. Twb tsis txawj los nws pheej hais tias txawj no ces pheej liam ntsees xwb ces saib kuj saib mas. Li cas los thov koj pab saib mas phauj. Kuv mam li saib seb os. Me tub, tas kuv saib tus xyab no mas koj yog ib tug neeg muaj hmoo heev na. Koj tsis tas khwv li lawm los koj yeej tau noj lawm. Koj pw tos hmoov xwb los koj yeej tau noj lawm na. Koj tsis tas khwv li os, koj yog ib tug neeg muaj hmoo heev na. Kuv saib tus xyab no ces koj muaj hmoo heev lawm no, koj tsis tas mus khwv li os, tab sis mus nyob pw tos hmoov noj lawm xwb. Muaj li los phauj? Yog muaj li ntawd ces txij hnub no mus ces kuv txawm mus pw xwb los yeej tau noj li ntag los? Koj mus pw xwb los koj yeej tau noj li na, koj tsis tas khwv li os. Yog li, ua tsaug phauj. Me tub, kuv tsis nco qab lawm, kuv twb npaj tau txoj no, kuv muab txoj no khi koj tag ces koj mus ces koj tsis tas khwv li na, koj mus nyob tos noj hmoov lawm xwb na. Ua li mas phauj. Ces kuv muab txoj no khi koj xwb ces koj mus ces koj tsis khwv los koj tau noj na. Ua li mas. Koj mus ces koj tsis tas khwv li os me tub. Koj cia li tau noj tau haus li os. Li ntawd ces ua tsaug phauj. Ces kuv rov qab os. Li ntawd ces pais koj tuaj na. Phauj no mas hais lus raug siab tas tas. Maj hais tias yus pw noj tau noj li no, tas li. Tus niam tub hluas ntawd, yus twb tsis txawj los pheej hais tias yus txawj. Kav liam lam tau lam khi rau, lam tau lam saib rau. Yog nws mus es nws txawm ntseeg li yus hais mas nws mas kawg tuag tshaib lawm, kawg tsis tau noj lawm. Kav liam mas, twb ua tas rau nws lawm ces kav liam nws. Sawv daj sawv qub mas sawv daj ntawd mas yog sawv tooj sawv duab, moo txoj no na tsis khwv los tau noj. Moo tshaj plaws. Ua yus, tus poj saub no cas yog seb leej tag mus no li lauj. Nyuam qhuav khi kiag txoj hlua liab no tau kiag txoj liab liab ntuj. Txoj no mas sawv muaj hmoo tiag tiag. Poj saub nyuam qhuav khi kiag rau kuv tseem tsis tau kiag txoj liab liab. Tsis khwv los tau noj tiag. Cov leej twg tsis muaj noj ob kaug ntej ne. Ib ib tiag tiag. Noj kiag xwb. Muaj hmoo tiag tiag li. Txij hnub no mus ces tsis khwv li los yeej tau noj. Noj tso tsam peb muaj leej twg me nyuam yaus tuaj pom nyuam yaus txeeb noj thiab. Nej muaj puas nyob ne? Coj nqa txuas no, xyov muaj txuas rau kuv qiv lauj. Dab Nkaj, koj mus nyob tsev na. Dab Nkaj, koj mus nyob tsev na. Tuaj mas. Koj tuaj mus dab tsi na mog? Ua, dab Nkaj, twb yog kuv tuaj qiv seb koj puas muaj txuas tej qiv ib rab coj mus rau ub nram qhov nroj no. Txuas muaj kawg mas. Ua, dab Nkaj, koj muaj mob cas ces koj coj tuaj kuv los los tau mus koj na. Mog, tsis yog. Ua, txoj no yog kuv ib txoj saw muaj hmoo hos. Koj paub tias kuv mus pe tus poj saub ib peg sawv hlo, kuv thiaj li laib txoj saw no hos. Ua, tus poj saub nyob qhov twg ces koj ho mus nws muab txoj saw loj tag npaum koj rau koj, ntshe nws ua kom koj muaj mob dua qub xwb os. Ua, mog, twb yog kuv mus saib tus poj saub lawv hu ua Saub Txawj Tsab no no nyob rau puag tim lub zos dab tsi ne, tej qis taub puag tid na. Es kuv mus kam mus qhov no tim ib tav su dua thiaj txog, nws muab txoj saw no rau kuv hais tias kuv ces yog ib tug neeg uas muaj hmoo tshaj plaws nyob rau xyoo no no, tsis khwv xwb los tau noj li no, nws thiaj khi txoj no rau kuv na. Ua, dab Nkaj, koj hais koj, cas tib txawm koj coj txoj koj hlab koj los es koj yuag zog tuaj os. Yog poj saub ntawd ntshe poj saub qab ke xwb. Ua, hais tsis koj na, ab maum, koj paub tias poj saub khi kiag txoj saw liab no rau kuv na, kuv los txog ntua nraum zoov nrad xwb laib kiag txoj di liab no ntag ho. Ua, yog koj tso koj hais ntag. Muaj li tiag ho. Ua, yog li ntawd ces tsuas yog muaj kab xwb mas, yog koj muaj txuas ces muab ib rab txuas rau kuv qiv mus nplaum quav ntej os. Li mas, ntawm koj tos ib pliag. Ua mog, tsis nco qab qhia koj, tsis nco qab hais koj os. Hais li ntawd tab sis mas hnub i lawv yim Hmoob Vwj tod na lawv tuaj qiv kuv muab pub lawv os, seb koj puas riam xwb a. Ua, no nkawd tsis muaj ces kuv muaj ces riam riam mas, nqa riam rau kuv. Li na. Riam no. Tsis muaj hnab los? Tsis muaj hnab. Ua, tsis muaj ces kuv nqa pem hnub twg koj yeej mam xa tuaj koj. Tsis xa tuaj li os, muab pub koj xwb. Kuv ces tej no ces tam sim no kuv twb siv tsis txog li os. Ua, yog ces koj muab pub kuv na. Kuv ces tam sim no nyob pw noj pw haus tsis siv tej no li os. Ces tsij nqa mus siv, thaum twg tsis muaj qhov twg los tuaj nqa na. Li ntawd mas, kuv pab. Cov muam no mas tseem coj li txheej thaud xwb lauj, tseem mus luaj teb ntawm ntoo li no. Yuav tsum pauv thiab los, xeem Khoo twb pauv, ntiaj teb twb pauv, yeej tsis pauv li. Tseem coj li qub qub txheej thaud xwb. Tsis paub luag tej cov no nyob pw noj tos noj tos haus xwb ho. Pw xwb yuav. Dab Nkaj ntawd niam tias mus saib Hmoob poj saub kom nws nyob, ntshe nws poj saub quav aib xwb. Kav liam muab tseem yuav pub kuv ces yog qhov zoo no. Zoo dua qhov kuv tseem lab pem cuav. Tiag tiag no kis tib kis na. Yog, cas tshaib plab tag npaum no, tsis muaj twg yuav nqa dab tsi tuaj yus noj li lauj. No lig lawm twb yuav tsaus ntuj thiab. Hnub no ntshe yus tsis tau noj li lauj. Tag hnub no ntshe tau mus txais me ntsis nyiaj tom phauj, tom tus phauj cov tso. Yog, mus tso. Koj tuaj tub Nkaj, muaj dab tsi cas koj tuaj tib niag nkag khoov nkoos koj tuaj es koj mob qhov twg na? Ub phauj, koj paub kuv tsis mob qhov twg na, kuv yog neeg kho kho no, tab sis mas tshaib plab os, tsis muaj nyiaj yuav mov noj. Koj puas tshuav nyiaj txais koj qhov me nyiaj mus yuav mov noj seb? Ua, me tub Nkaj, qhov koj nkag cuag koj es nws yog koj tshaib plab xwb ntag. Yog mas phauj. Yog es, no, hnub no lawv tham tham tias koj mas koj niam los pw tos hmoov xwb mas koj niam tos tos hmoov mas koj niam muaj hmoo mas koj lam nyob, es lam muaj neeg ua qaij mov ntsho loj rau koj noj ho, koj lam nyob los koj lam tau ub tau no noj ntawm tej li no ne, cas koj tseem tuaj txais nyiaj thiab na? Phauj, yeej yog li ntawd, yeej muaj tseeb qee yam li ntawd thiab os. Txij kiag koj paub na, tus poj saub no kuj saib leej ho, kuv mus los txog ntua tsev khi kiag txoj khaub hlab no ces los txog kuv kuj tau kiag txawj dib liab noj thiab ntag ho. Tab sis mas txij kiag thaum ntawd los ces tseem tau ib zaug ces qha ob peb hnub mam tau ib zaug no ces kuv tshaib plab dhau phauj. Hnub no ces twb tau peb hnub no, lawv mov noj. Xav tias koj tshuav nyiaj no txais koj qhov me nyiaj no, me me xwb. Laib mas, yog tshaib plab npaum koj hais ko ces muab los tau mas, yog tias nqa me me xwb na kuv mam muab laib mas. Es koj yuav txais npaum li cas na me tub? Txais me xwb os phauj. Txais me xwb los? Me me xwb ces laib kawg mas. Koj yuav li cas kiag na? Phauj, kuv xav tias nej tsis muaj mov noj es kuv txais me aiv li peb plaub lab ntawd xwb no. Ua, me tub, es kuv nim xav tias koj tias me me no ntshe koj yuav li plaub tsib caug phav ne, koj yuav peb plaub lab es ntshe kuv tsis muaj koj as. Kuv kiag kuv lub tsev no kuv twb tsis muaj txog peb plaub lab nyiaj es ntshe kuv tsis muaj npaum ntawd txais rau koj. Phauj, seb koj tshuav nyiaj kiag pes tsawg xwb mas, txhob li koj mas. Peb nyob koom zej koom zos ces yuav sib pab ces sib pab tej ntub ntug no xwb ho phauj ho. Qhia kiag seb koj tshuav pes tsawg mas. Yog me tub, kuv ces kuv niam tshuav ntau na, kiag hauv kuv lub tsev no ces tsis tshuav kiag ib lab nkaus xwb mog. Seb koj puas lam yuav ib lab xwb, yog koj lam yuav ib lab no ces los muaj ib lab ntawd koj xwb, yog koj tsis yuav ces tsum xwb. Ib lab xwb los lam mas. Tab sis phauj, kuv xav tias nej cov khwv khwv koj yuav muaj nyiaj no. Nej los txom nyem tshaj plaws. Peb khwv npaum no twb tsis muaj na, koj es niaj hnub pw es no yuav ua cas no? Txawm yog peb twb khwv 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 no peb twb tsis muaj, koj niaj hnub pw tos hmoov es koj yuav cas muaj? Yog cas lam ua ib lab ces kuv mam mus nqa tuaj mas. Kuv tsis nqa ib lab tuaj. Tau noj tau haus. Txom nyem dhau thiab lauj. Qhov no kuv tus no nyob xwb tseem txom nyem tshaj kuv thiab. Muab ib nyuag lab xwb thiab. Kav liam mas, zoo dua tsis laib thiab. Kuv kiag ib lab no es yuav pes tsawg hnub koj mam them kuv na? Ua no na Phob na, kab tias peb hnub tom ntej no ces kuv them kiag rau koj ntag. Yog ntawd ces nco ntsoov them lauj, kuv los kuv tsis muaj nyiaj li thiab, tshuav tib lab koj kuv tseem coj mus no siv mus laug luam thiab lauj. Siav los mas, ib nyuag lab xwb na, kuv them laib kawg peb hnub tej thaum no twb tsis txog thiab. Los, li ntawd mas ces ua nco ntsoov ua kom tau qhov koj hais na. Li ntawd, ua tsaug na. Li ntawd pais koj tuaj. Tej neeg tub no cas pw twb tias pw tau hmoov pw tau hmoov no cas tseem tuaj txais nyiaj thiab. Cas kuv tsis nco qab kuv tsis muaj nyiaj rau, kiag tsis muaj nyiaj them kuv, kuv yuav cas na. Ua cas niag tub ntag twb tias nqa nyiaj mus peb hnub xwb ces nqa tuaj na, twb hnub peb hnub no twb yuav tsaus ntuj no, tsis txawj nqa nyiaj tuaj kuv ne, tsis muaj nyiaj zaub noj li, mus tsib seb. Puas nyob tsev thiab ne, kom rooj qhib nyob nyob kawg. Me tub Nkaj, koj puas nyob tsev na? Tub Nkaj, tub Nkaj, tub Nkaj. Tub Nkaj no, tsuag zog qhov nyom. Koj tuaj los? Ua cas koj yuav tuaj tsuag zog lawm na? Twb yog nkees nkees zog li, los tsev. Es koj tuaj no muaj dab tsi na? Es muaj dab tsi li cas? Koj twb tuaj txais kuv nyiaj, koj twb hais tias peb hnub xwb ces koj tuaj them kuv no, tsis pom koj tuaj them nyiaj kuv, kuv tshaib plab tsis muaj nyiaj yuav no zaub noj, kuv tuaj nqa nyiaj xwb a. Ua, twb laib peb hnub na. Peb hnub los mas, twb los tawm rau hnub plaub os. Koj niam txuj tsis nco qab thiab na. Ua cas yuav sai tag npaum koj na, kuv nco no kuv nyuam qhuav sawv ob lwm xwb ne. Ua yog, txawm yog hais pw li pw li koj thiaj li laib tuaj txais nyiaj no lauj. Phauj, koj txhob txhawj. Peb hnub kuv yeej nco ntsoov tias peb hnub na, tab sis mas kuv ho ib nyuag tsaug zog zog ces tsis tau laib rau koj. Es koj ua siab loj thiab, tos li ob hnub ntxiv kiag xwb tiag tiag os. Ob hnub kiag xwb, yog tias tsis laib rau koj no ces koj yuav tuaj nyob lub tsev no tau muab kiag rau koj ntag ho. Qhov av tib si rau koj ntag. Koj puas tau li koj hais na? Ua tau xwb no mas. Nco ntsoov a, yog li ntawd na, yog tias koj ua tsis tau koj hais ces kuv tuaj nyob kiag koj lub tsev no los koj tsis txhob tu siab kuv na. Ua li kiag na. Ntawd kuv pais, nco ntsoov tias ob hnub no na. Pw dua xwb. Ua cas tus tub Nkaj no mus tsaug zog txhua hnub txhua hmo. Tub Nkaj, tub Nkaj, tub Nkaj, tub Nkaj, tub Nkaj. Tus tub Nkaj no cas nws tsaug zog txhua, tub Nkaj. Ua cas koj tsaug zog tag npaum li, koj maj tau nyiaj kuv? Tsis laib a. Tsis laib cas koj twb hnav kuv tias ob hnub li no xwb ces yog hais tias koj tsis tau nyiaj kuv ces kuv tuaj nyob kiag koj lub tsev xwb no. Koj hais cas na zaum no na? Es kuv twb tsis tau mus khwv li ne. Koj pw li pw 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 tau tuaj thaum twg pw tsaug zog xwb cas laib nyiaj lawm. Twb tsis tau mus khwv li cas laib na. Twb tsis mus khwv yuav cas laib na, mus khwv tau tau tsaug fu si laus mas thiaj laib na. Tsis mus pw pw na, nyiaj yuav los qhov twg los. Hmo no yog kuv tuaj nyob kiag koj lub tsev na, tsis ua eb koj li kuv tsis zam li na. Phais zoo mas. Phais tsis tau, koj twb hais tias thaum thawj koj tuaj nqa koj tias peb hnub no, peb hnub los koj tsis tuaj, koj tias kuv tuaj lus ob, koj tias ob hnub no ces kuv tuaj nyob kiag koj lub tsev xwb no. Ho sib zam txim zoo mas. Zam tsis tau li os, zam tsis tau li os, yog tias koj tseem no hais li ub li no ces kuv mus hu kiag cov khib zoo rau koj xwb na hos. Ib lab xwb na. Ib lab diam mas, yog tsis yog kuv tsis muab koj, koj sim mus hais lwm tus saib na. Tsis ua li los ua li mas. Khiav mus, tawm mus, kuv soo ntsa kuv nyob koj tsev, lub tsev no kuv lub xwb. Koj los a. Tsav liaj, mam mus nyob yus tau. Yus mam mus nyob yus ib leeg pem tej, tej tsis muaj leej twg cem yus. quaj ntsoog xwb. Chim no tav su los yog peb yuav poob xwb. Yuav ua li cas thiaj mus nrhiav ib daim khaub ntaub coj los vov niag tsev no ne? Tsam pliag ntuj los nag tsis muaj chaw nkaum. Li cas lauj? Muab xav los kuv lub neej 15 xyoos dhau thiab 15 xyoos los no, tus poj saub no hais leej tsis leej ne, nws yuav qhuas ntseeg mus ntxiv los yuav tsis ntseeg ne. Ua li cas ib hnub tshaib plab zuj zus xwb, tsis pom twg yuav nqa ub no tuaj rau yus noj li hais li os. Ntshe yus yuav tau mus khwv me ntsis thiab. Ntshe tsis ntseeg tus poj saub no lawm. Nrhiav ntaub los vov kuv lub tsev no tso lauj.